Goodemorjes. Welkom hia vondoag zemorjes. Ekj frei mie, daut du hia best, un ekj frei mie uk, daut ekj kaun met die toop hia sennen. Un wie woaren dis scheenen Sindach toop loten scheen gonen un toop Fräd sennen. Wie haben Jast un daut es fein. Ekj kjan junt nich aula, ekj jleew meist aula. Un wan wie wudden een Stekj spazieren, dan wudd ekj junt aulemol aula kjanen. Un daut es fein. Un scheen, daut wie kjennen aus Kjinja Gottes toopkomen un von Gott sien Wuat lieren un toop sinjen un toop bäden. Ekj frei mie sea fa de Aunleidunk, waut wie hauden, daut wie sea, sea fein von dise Lied, waut doa no dän Heilaunt luaden, waut doa no Jesus luaren deeden. Un doa wudd noch mol een Erleesa komen un dee wudd daut Heil brinjen. Un soogoa dise Taunte, daut wia eene elre Taunte, un see brukt aul äare Tiet hia, sikj soo toom em Tempel sennen un toom bäden un toom doa fausten un soo wieda staut. Un aus see daut Heil seenen kunn, aus see daut kjliene Baby doa seenen deed, dan, daut kjand see aun, aus dit es dee von Gott jekomen, toom ons halpen, toom daut Licht brinjen. Un dan vetald see aulem daut. Un soo daut es soo scheen, daut wie kjennen aun daut denkjen. Es eene Bekauntmoakunk, waut ekj well bekaunt moaken, waut see fruagen, ekj wudd hia sajen. Dän 25. Wienachtsdach hab wie aul fa Joaren soo jehaut, daut wie een Kjoakjen-Wienachtstoopkomen haben. Un daut es, sent aule enjeloden to daut. Un daut es besonda fa dee von ons, waut doa nich väl Famielje hia haben. Some Lied, dee haben veleicht uk von wua wie jekomen sent. Un doa sent een Deel, emma Famielje toopkomen opp Wienachten, soo wieda staut. Un oba wan wie häatrakjen, dan hab wie foaken goanich väl waut von Famielje un soo, dan blift daut een bät ut bie ons. Soo, doawäajen hab wie dän 25. to Unkas un to Sowes aus bie de Anchor of Hope Kjoakj un toopkomen. So everybody, it's potluck, so everybody brinjt Äten met. Un daut es Klock 5, dän 25., jän Owent dan bie de Anchor of Hope Kjoakj. Wan jie ieescht mea Froagen haben, dan froagt Peter ooda Betty Ernst, see halpen daut aunleiden. So, contact an, wan jie ieescht Froagen haben, oba daut es eene Enlodunk doa, toopkomen, een bät Kjoakjen-Wienachtstoopkomen haben, wäa emma doa interessieet es. So, sea welkom, Deel to nämen. Un dise Wäakj es, jleew ekj, uk daut School-Wienachtsprogram, wua jie uk weeten, ekj jleew, daut es Meddwäakj nu. Fang ekj aun Dinja to sajen, waut ekj nich gaunz kloa kaun utwendich sajen. So, dan jleew ekj, mott ekj opphieren met daut, un von Dinja räden, waut ekj weet. Sea scheen. Ekj well vondoag räden, soon Varsch nämen ut Johanes. Daut Buak Johanes, daut ieeschte Kapitel, wan jie wellen doahan dreien. Ekj sie emma soo, ekj hab noch von kjlien aun, haft mie daut scheen jegonen aun Wienachten denkjen. Un waut denkj ekj maunchmol soo, daut es bloos waut Kjindischet, daut mie daut noch emma interessieren deit. Un oba aus ekj dan ella jeworden, dan hab ekj mie oba uk aunjefongen sea to freien aun een Dinkj, waut ekj jieda Wienachten jleich von to räden, un well ekj vondoag uk von räden, daut es daut Dinkj von daut Gott kjeem no ons. Un daut es von waut wie en de Bibel väl von finjen. Un daut es een Wajch von de Wienachtsjeschicht to vetalen. Ea wie en de Bibel läsen, woa wie noch toop bäden. Himmlischa Voda, dankscheen fa dis scheenen Zemorjes. Wie danken die, daut du ons bat hia erhoolen hast. Du jefst ons Jesuntheit, daut wie kjennen hia sennen. Du jefst ons een frieet Launt, wua wie kjennen schaufen un en Frieheit läwen. Un doa dank wie die fa. Wie bäden, daut du ons hia vondoag zemorjes wurscht säajnen, wan wie en dien Wuat nenkjikjen, wan wie aun die denkjen, wan wie die aunbäden derch Sinjen un uk en onse Hoatenstalunk. Halp ons, ons fa die entostalen un nich ons to wundren äwa dee, waut daut no onse Aunsecht nich no doonen, veleicht, soo aus de Lied en Betlehem, waut die nich aunnämen, oba halp ons no ons selfst to kjikjen un to froagen, aus wie die aunnämen, aus wie die jleichen, aus wie daut Licht jleichen, aus wie dien Wuat jleichen, aus wie die selfst jleichen doonen. Soo, wie vetruen, daut es soo daut, oba halp ons Ensecht to kjrieen äwa ons selfst un uk äwa wäa du best un waut du aun ons un fa ons west doonen. Bäden, daut du daut Wuat wurscht opmoaken fa ons, daut wie daut kjennen vestonen. En Jesus sienen Nomen bäd wie. Amen. Soo aus Jesus jebuaren wia, daut es hia nu bie 2000 Joa trigj, excuse me, von onjefäa. Un daut wia soo dit, daut Volkj, wua Jesus nenjebuaren wia, daut wia daut, waut wie wudden daut jüdische Volkj nanen. Soo daut, waut fa een Volkj wia daut? Un wan wie haustich wudden de gaunze Ooltestament Jeschicht toopnämen, ekj meen, daut es väl too väl, oba de latste poa Dinja, waut met daut Volkj passieren deed, wie weeten, woo vondoag met Israel es, nich? Israel es em grooten Kjrich un soo wieda daut, nich? Un soo, wie weeten veleicht von onjefäa, waut sent nu bie 70 Joa trigj, waut Israel toopkjeem wada aus een Launt, dee wieren aul von Jesus siene Tiet, aus de Reema daut mol vestieren deeden, nich aus een Launt toop jewast, wan daut wia gaunz vestieet, 70 Joa no Jesus siene Tiet, von onjefäa, Datums jesajcht. Un soo about 70 Joa trigj es waut, soo aus et enne Bibel sajcht, woat de Juden toopjebrocht un woat fresch daut Launt von Israel aunjefongen. Daut es waut vondoag doa es. Un oba woo wia et to Jesus siene Tiet? Waut wia dan passieet? Well, ver Jesus siene Tiet, von onjefäa 500 bat 700 Joa trigj, jleew ekj, wia daut von onjefäa, wua daut Volkj Israel trigjkjeem no daut Launt. See wieren en Babylon jefangen jewast wäajen äare Sind. Un Gott haud an wada un wada un wada jesajcht, daut see dise Dinja doonen. Un daut haud met to doonen met Wätfrues orrajcht behaundlen, daut haud met to doonen met Aufjetta aunbäden, un daut haud uk met sea domme Dinja to doonen, met immoralischet Läwen, soo wieda daut, de Diestanis aunbäden un en Läwen nenloten. Un daut haud met to doonen met de oame Lied unjadrekjen. Daut sent de Sort Dinja, fa waut Gott an strofen deed. Un doa woaren uk noch väl aundre sennen jewast. Un Gott haud an välmol jewoarnt, doot dit nich, hilt opp met dit, kjikj mol derch de Profeeten un uk derch daut oppjeschräwne Wuat, waut see bat doa hauden. Un oba see jeewen Gott nich Jehia, un soo see läwden bloos wieda. Un soo Gott haud an jenuach Woarnunk jejäft. Un dan leet hee een Volkj von wiet auf, een freschet, eene groote Macht, waut doa oppstonen deed, no an to komen. Un dee äwawelticht an, dee neem äare Städa unja, dee veplindat äare Staut, äare Städa. Dee neem aul äare baste Menschen, äare junge Menschen un de hechst jelieede Menschen met. Un dee, waut doa schaufen kunnen. Wie sajen, waut hast du jesajcht, de Menschen, waut dit aum Dreien hilden, dee neemen see met. Un de Menschen, waut doa bleewen, dee vesochten dan wieda. Un oba een poa Joa lota kjeem dise Fiends Army wada opp. Un nu vestieed noch dolla. Un ekj jleew, dreemol kjeem dee, bat see daut Launt gaunz vestieet hauden, soo to sajen. Un daut es hia, wua Daniel mank wia un Ester läwd en de Jefangenschoft. Un doa wieren mea Jeschichten. Soo, see wieren fa 70 Joa, waut Gott an veheeten haud, waut see wudden doa en de Jefangenschoft sennen. Dise Strof, daut wia eene Lia von Gott. Doot mie Jehia jäwen, doot mie aunbäden, soo aus et en de 10 Jeboten sajcht. Un soo aus hee an wada un wada jesajcht haud, dise Dinja, jie vemischen junt mank de Velkja met een Aufjetta aunbäden. Un soone Sort Dinja es daut. Un soo nu wieren see doa, nu wieren see en de Jefangenschoft, daut wia Daniel wia, un no 70 Joa, dan kunnen see aunfangen trigj to komen. Dee von junt, waut en de Nehemiah Bible Study sent, doa lia wie krakjt von, woo see trigj kjeemen, woo see fresch aunfangen to buen un soo wieda es daut. Un oba von dee Tiet, doa wia een Wesset, eene Erwakjunk, see hauden eene Strof jekjräajen, un ekj jleew, et jinkj daut een bät aus mie un die daut noch mol jegonen haft, wan wie fa waut rajchtet Klopp kjrieen, nich? Un dan, waut doo wie dan nu? Nu fangen wie met fresch aun, nich? Un soo, daut es en daut jinkj, nich? Soo, see hauden eene Erwakjunk, see wullen daut Rajchte un see deeden uk väl Dinja rajcht. Oba doa wieren no daut weinich, ekj meen, doa wieren some Profeeten no daut, oba äwa däm, daut schult gaunz ut. Un Gott wort stell, feeld sikj soo, un doa wieren een poa hundat Joa, wua Gott kjeen Profeet schekjen deed, de Lied wieren, sauten doa, soo jesajcht, em Diestren Gott jäajenäwa. Jo, see wisten, see hauden daut Oole Tastament, see hauden daut Jesaz, see hauden doa een Tempel, waut aul lang nich soo schmock leet. Un äwa däm wieren doa noch veschiedne aundre Velkja, waut doa kjeemen, un dee hauden doa, kjrieejen doa eemol un nochmol derch. Un daut wia eene sea schwoare Tiet, eene sea diestre Tiet. Un mank daut kjeemen de Reema doa aun. Un daut reemische Launt haud daut aula soo, daut ons es endoont, wäm jie aunbäden, ooda waut jie aunbäden, ooda woo jie daut krakjt han, soo lang aus jie ons Jehia jäwen, soo lang aus jie onse Jesazen horchen, kjenn jie äwent daut doonen, waut jie wellen. Daut wia aundasch aus met some von de aundre Velkja, waut daut kjeem. De Reema, dee hauden bät mea Frieheit, wudd wie sajen, wan see uk sea äare Jesazen, waut emma daut wieren, daut wia sea, sea hoat. Un doa veluascht du fuaz dien Läwen, wan du nich, ooda sea haustich dien Läwen, wan du nich horchen deetst, wan du die nich bieejen deetst fa daut. Oba äwent de Lenda, dee deeden uk sea väl Lenda äwahaunt nämen. Un doa leeten see bie de Lenda, soo lang aus see an Tax tolen, soo lang aus see sikj fa an kjnakjten, dan kunnen see äwent dus äare religions, äare Jetta aunbäden, waut see wullen. Un daut es waut de Juden wieren. Un soo de Juden, dee neemen advantage von daut, un de Leirasch von daut jüdische Volkj, dee fungen aun met de Reemische toop to schaufen un waussen. Un de Reema, soo aus Herodes, dee bud dän Tempel, dee remodeled dän gaunz, daut et wada een schmocka, groota Tempel wia, daut see sikj wada kunnen fein feelen met daut. Wie weeten en de Jeschicht von Cornelius, wua Petrus jinkj no däm prädjen, weet wie, daut wia een gottesferchtja Maun, oba daut wia uk soona, un soo finj wie noch mea em Nieen Tastament. En de Jeschicht, daut wieren reemische Lied, de Juden, dee jleichten dee, wiels dee halpen. Un soo wia daut nu bie de Tempel aunjestalt un de jüdische Leidaschoft, daut see wie en de Jeschicht von Jesus siene Kjriezjunk, dee schauften un dee brukten daut reemische Rikj, om äa ieejna diestra Wajch uk uttofieren. Soo de Lied, de Leidaschoft, wan dee deed nich werkjlich Gott aunbäden, daut wia eene sea diestre Tiet, un daut es krakjt, wie ieescht von hia, daut es mau eene Aunleidunk, daut et wia eene diestre Tiet, un oba doa wieren soone, dee luaden no daut Heil. Mank daut aula, dee luaden no daut Heil. Doa wieren Menschen, krakjt soo aus dise oole Fru, ooda dän oolen Maun, waut wie doa hauden en de Jeschicht. Daut wieren Lied, dee luaden, see wisten, daut Gott haud vesproaken, doa woat noch mol een Erleesa komen. De Veheetungen sent derch daut Oole Tastament, daut es sea interessaunt, daut to studieren. Un soo, en dise Diestanis von emma wada Kjrich jewast, aul fa een poa hundat Joa sea, sea eentrajchtich, sea vebroaken wia daut gaunze Launt. Un de Leidaschoft, dee jinkj nich werkjlich Gott hinjaraun. Un daut wia een schwoaret, een diestret Läwen. Un doa wieren oba Lied, dee wisten von de Veheetungen, doa woat noch mol eena komen. Un daut es, wua Jesus nenkjeem en dee Welt. Un soo en Johanes, wan jie doa aun hia dreit, Johanes Kapitel 1, doa rät daut een bät von daut. Un daut rät uk to ons. Wie wellen mol dän ieeschten Varsch läsen en Johanes Kapitel 1, doa sajcht et soo dit: Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es. En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. Daut Licht schient em Diestren, oba daut Diestre haft daut nich vestonen. Soo, daut rät doavon, daut Licht schient. Jesus säd: "Ekj sie daut Licht von de Welt." Un doa wieren oba väl Menschen, dee kunnen daut nich seenen. Johanes fangt hia aun von de Natua to räden. Un daut es een Dinkj, waut ons scheen jeit. Ekj weet nich, see jemoakjt haben, dise Wäakj wia een Owent, wua een Deel Stiernkjes faulen deeden, ooda soo owes, bie Diesta, kaust daut seenen, doa wieren sea väl, some von junt haben dan opp dän Status un soo wieda, soo, daut leet sea schmock. Un wieren uk krakjt dän selwjen Owent sea schmocke Northern Lights. Un soo, bloos sea wundavoll, harlich, woo Gott de Welt jemoakt haft. Un em Himmel, em Psalm sajcht et, daut de Himmel, dee rät to ons. Em Psalm sajcht et, daut de Stiernkjes, de gaunze Welt, waut doa es, dee rät to de Menschen. Un soo, waut rät dee to ons? Daut sajcht et, dee rät to ons von Gott siene Harlichkjeit. Un aus ekj doaräwa denkjen deed dise Wäakj, dan docht ekj soo, na jo, soo, de Sonn, dee schient jieda Dach, un daut jeit, dän Kalenda jeit von wiet verut, un de Klock jeit wiet verut to sajen, woo daut woat schaufen un wanea de Sonn woat oppgonen un unjagonen, sea ordentlich, un de Sonn, dee woamt daut aula opp, un de Winta jeit dee trigj, like, wie weeten aul, woo daut woat schaufen. Un met soone groote Macht, nich? Dan de Stiernkjes, waut soo schmock sent, un de Northern Lights, un de Mon, un waut emma. Wan junt daut interessieet, dan kjikj jie noch mol, nich? Gott rät to de Welt von sikj selfst, derch daut aula, no de Bibel no. Woo väl von de Menschen opp de Welt, jleefst du, horchen doano? Sent sea väl Menschen, dee seenen daut. Oba woo väl von de Menschen, dee denkjen: "Oh, daut es waut Gott jemoakt haft. Waut well mie daut sajen?" Dan es miene Froag: Rät daut to mie? Ooda es et to mie uk Franzeesch, ooda Griechisch, ooda waut fa eene Sproak finj wie schwoa to läsen? Some von junt finjen daut schwoa, Enjlisch to läsen, nich? Un soo, daut es dus wan daut eene Sproak es, waut eena nich vestonen kaun. Daut es, wort mie opp eemol kloa dise Wäakj. Soo, wan een Mensch, waut aum Ongloowen es, ooda een Mensch, waut mootwellich em Diestren jeit, wan dee de Stiernkjes seenen deit, un dee sitt aul dise Wunda em Himmel, jieda Dach, jieda Owent es daut doa. Tränen es daut dus eene framde Sproak. Jo, dee kaun daut seenen, doa es waut jeschräwen, doa unjen sajcht daut, daut es waut. Oba kaun hee daut vestonen? Oba ekj un du, waut weeten un jleewen, daut de Bibel sajcht, daut Gott daut jemoakt haft, un daut es een harlicha, majchtja Gott hinja daut, wan wie ons de Tiet nämen, doa no to kjikjen, ons sajcht daut jieda Dach, daut es een groota Gott, un dee haft väl Macht, un dee es sea schmock un sea harlich. Somewhere, waut ekj nich seenen kaun, doa es soone Macht, es daut doa hinja, un ekj jleew daut, un dee Macht es no ons jekomen. Un doawäajen nan ekj dise Bootschoft: Gott mank ons. Wan Jesus kjeem, es daut Licht von de Welt. De Welt wia en Diestanis to dee Tiet, un daut es vondoag noch emma diesta. Un daut kjenn wie ons sea schwoa met moaken, von woo diesta de Welt es, wan wie leewa no daut Licht kjikjen un no daut Licht komen. Soo, de Himmel rät to ons, un de Froag es: Horchen ekj un du? Un de aundre Dinkj es, Jesus kjeem aus noch een Licht en dise Welt nenn, en de Diestanis nenn. Jistren Owent haud wie bie ons, haud wie daut een bät diesta jemoakt, un haud wie een poa Toochlichta aunjestakjt, een poa Candles, un mie sitt daut sea schmock. Un soo, doa han kjikjen, nich, daut docht schmock, daut sitt woam, daut sitt licht, waut emma. Un daut es fa mie een Bilt von woo Jesus kjeem. De Welt, de jeistliche Welt un de Welt, doa sent soo väl Dinja, waut doa sent, nich? Un woo es et bie mie bennen? Aus läw ekj noch mol, kom ekj noch mol en soone Städ, wua ekj enne Diestanis sie, wua ekj met de Diestanis to doonen hab. Veleicht späl ekj mootwellich met dee, ooda veleicht finj ekj mie bloos nich trajcht, ekj kaun et nich vestonen, ekj kaun de Erleesunk nich voll vestonen, ooda ekj lot daut bloos too, ekj läw nich doano. Soo, woo es daut met mie un die? Soo, wie wundren ons äwa de Lied en Betlehem, aus Jesus jebuaren wort, daut hee am nich oppneem, oba wie wudden jedocht han, wan doa een junget Poa Lied kjeem un dee wudden boolt een Baby han, un wie wudden jedocht han oppjenomen, nich? Wan daut wia Jesus. Oba ekj denkj, aus de Lied en Betlehem wisten daut nich, daut daut Jesus wia. Un see hauden am dan noch sult oppnämen. Oba woo es et vondoag, waut wie weeten, daut Jesus es daut Licht, daut wie am vondoag oppnämen? Haft hee Rum en mien Läwen un en dien Läwen? See wie am vondoag? Ooda es de Bibel, wan wie dee läsen, uk, daut es eene framde Sproak, daut kjenn wie nich vestonen. Daut deit ons nuscht, wan wie daut läsen. Gott es, Jesus kjeem aus een Licht no ons. Un soo wie kjennen no am komen. Daut es dus, wan wie ut de Diestanis rutkomen no am, no een schmocket Licht en eene diestre Stow. Daut es dus, wan wie no Jesus komen, opp eemol dacht de Bibel op. Ekj räd gaunz lota Tiet met een Maun. Un hee säd, Maun, aus hee wia toom Gloowen jekomen, opp eemol nu haud hee kunt de Bibel vestonen. Nu opp eemol haud am daut Senn jemoakt, waut hee doa jeläst haud, nich? Ooda waut doa jeläst wort, waut emma. Un daut es, wan daut Licht en ons kjemt, daut de Heilje Jeist, dee halpt ons, daut Wuat to vestonen. Un aus Kjinja Gottes kjenn wie daut uk noch emma froagen: Gott, halp mie, de Bibel to vestonen. Moak mien Hoat op. Schad Licht en mien Hoat nenn, en mien Jedajchtnis nenn, daut ekj kaun dien Wuat vestonen. Un daut rät to ons, daut rät to ons Hoat, daut jeft ons Fooda fa onse Seel. Un doa go wie veschiedne Tieden derch. Opp eemol feel wie ons dreich, soo woo es daut. Un feel wie ons, daut es nich soo väl wieet, aus daut mol wia. Un dan hab wie ons to froagen, wuarom nich? Wuarom es ons Gott nich soo väl wieet? Wuarom jlikj wie daut Licht nich mea soo sea aus wie mol deeden? Soo, wie kjennen Jesus vondoag aunnämen, wie kjennen am aunnämen, wie kjennen onse Sind am bekjanen un wie kjennen de Diestanis aufsajen un wie kjennen am froagen en ons Hoat, en ons Läwen nenn to komen. Wie kjennen am froagen no siene Krauft. Krakjt deeselwje Krauft, waut de Himmel em Dreien helt. Krakjt deeselwje Krauft, waut de Northern Lights moaken dachen. Krakjt deeselwje Krauft, waut de Sonn moakt woam un emma wada trigjkomen. Deeselwje Krauft kaun ons halpen en ons Läwen trajcht to stalen. Oba doatoo mott wie no am komen. Hee es no ons jekomen un nu es et aun ons, no am to komen, am entjäajen to komen. Un daut doo wie met onse Sindlichkjeit to bekjanen to am un met de Woarheit to agreeen un siene Krauft, siene Jnod, siene Vejäwunk auntonämen. Un daut kjenn wie aula doonen. Daut brukt kjeen Prädja, om daut met ons to doonen. Daut kaun wellich, un daut halpt maunchmol, oba daut kjenn wie met Gott toop. Siene Jnod es fa jieda een von ons un dee es frie utjeschett fa ons aula. Daut Licht es no de Welt jekomen un wie kjennen aula no daut Licht komen. Jieda eena von ons. Wan wie een poa Varsch wieda läsen en Johanes 1, Varsch 9, sajcht et soo dit: Daut wia, daut rät hia von Jesus, daut wia daut woarhauftje Licht, daut fa aule Menschen schient, dee en dise Welt nenkomen. Hee wia en dise Welt, un de Welt wia derch am jemoakt, un de Welt kjand am nich. Hee kjeem no daut Sienje, oba de Sienje neemen am nich opp. Some von ons han daut erfoaren, waut et es, no onse to komen un dee ons nich werkjlich oppnämen, nich? Un soo daut deit een bät wee, nich? Un soo daut es krakjt soo aus Jesus daut jinkj. Jesus es derch jieda Dinkj derchjegonen, derch jieda Sort Dinkj derchjegonen, waut wie derchgonen. Un soo, hee kjeem, hee haud de Welt jemoakt, hee haud aule Natua jemoakt, hee haud de Menschen jemoakt, un Adam un Eva met de Menschen, hee haud sikj wajchjedreit, hee haud daut Volkj Israel jewält, un dee hauden sikj von am wajchjedreit un jesindicht, no Woarnungen, un hee haud an trigjjebrocht en daut Launt nenn, un doano kjeemen see am nich werkjlich hinjaraun, oba daut wia sien Volkj. Un dan kjeem hee no sien Volkj. Un dee neemen am nich opp. Doa wieren väl eenzelne Menschen, waut daut deeden, sea väl, oba aus een Volkj neemen see am nich opp. Hee wia nich welkom en äare Welt. Hee wia nich welkom bie sien Volkj. Un soo, de Froag es vondoag dan, es Jesus welkom bie ons? Mie es et väl leichta, no die to kjikjen un to seenen, woo ekj jleew, du sest, oba woo es et bie mie? Haft Jesus en mien ieejnet Hoat Rum? Haft Jesus en mien Hoat daut Rum, om miene Attitude auntostalen? Haft Jesus en mien Hoat Rum, daut wan ekj een Choice hab tweschen sindjen ooda tweschen Jesus hinjaraun gonen, daut ekj dan am hinjaraun go? Ooda wan de Opportunity es, waut Goodet to doonen, ooda bloos fa mie selfst to läwen, haft Jesus dan Rum, daut ekj daut rajchte Dinkj doo? Un soo, daut sent Dinja, waut wie met strugglen jieda Dach. Un soo, woo komen wie wieda aun daut? Ekj säd, ons Jung well sikj vondoag loten taufen hia, lota en de näakjste Service. Un ekj säd zemorjes to am, daut jo, daut taufen loten, daut es een sea feinet Dinkj. Daut es een Dinkj, waut wie eemol doonen, toom wiesen, waut en ons jeworden es. Oba ekj saj, de Haunt jäwen to Gott, daut es something, waut wie jieda Dach motten doonen, nich? Daut es something, jo, daut es sea fein un wieetvoll un daut woa wie uk doonen, mau ons gaunzet Läwen Gott äwajäwen. Un daut sell wie ons woagen to doonen. Wan du daut noch kjeenmol jedonen hast, dan doo daut mol, saj mol to Gott: "Kjikj mol, mien Läwen, daut es een ladja Check un ekj schriew mienen Nomen doa opp, du kaust daut han, du kaust de Zahl doa opp schriewen, waut emma du west han." Nä? Un von Hoaten daut to Gott sajen. Soo, daut es fein, oba kjenn wie doabie bliewen? Un soo, daut es een däachlichet Dinkj. Un soo, ekj kjamf doamet, ekj hab Dinja, wua ekj opp eemol mott sajen, ekj kjamf met miene Attitude maunchmol, nich? Dan, oh Maun, dan haft eena, kaun ekj opp eemol feelen, na, dit es nich soo aus Jesus wudd denkjen, daut sie ekj mie secha. Un soo, waut doo wie dan? Kaun ekj Jesus Rum moaken en miene Jedanken, en mien Hoat, daut ekj, wäa ekj deep von bennen sie, daut daut uk no Jesus velangen deit? Jo, wie kjennen ons fein auntrakjen un aul daut. Un daut es uk fein, daut woa wie uk doonen, doawäajen doo wie daut. Oba woo es et deep en mien Hoat bennen? Haft Jesus doa Rum? Väl von de Dinja, waut wie maunchmol met strugglen, daut sent Dinja, waut doa eene Frucht sent von, daut wie Jesus nich werkjlich Rum jäwen en ons Hoat. Un wie sieekjen ons aundre Jetta, om daut erfellen. Un soo, daut jeft maunchmol Dinja derchtooabeiden un om to kjikjen, woo struggle ekj met dise Dinja. Un dan woa wie daut uk derchstrugglen. Woa wie nich wajchrannen von daut Derchdenkjen un von daut Derchstrugglen un daut Derchbäden. Oba woa wie daut Licht oppnämen, woa wie daut Licht hinjaraun gonen, woa wie komen bie daut Licht setten. Wan hee es no ons jekomen. Un hee jinkj de Dinja derch, waut wie derchjinjen. Okay, de Varsch 12 sajcht es dit. Hee sajcht, okay, en Varsch 11 haud hee jesajcht, sienje neemen am nich opp. Waut sajcht hee en Varsch 12? Oba, oba, daut es een feinet Wuat. Oba aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Dee sent nich derch Bloot, uk nich derch fleescheljet Velangen, uk nich derch irjent eenen Maun sienen Wellen jebuaren. Dee sent von Gott jebuaren. Okay, es waut von de Lied sent dit, waut von Gott jebuaren sent? Dee am oppneemen. Soo, Jesus oppnämen, daut meent am auntonämen. Daut meent bloos eefach, soo aus een kjlienet Kjint siene Elren aunnämen deit, Gott opptonämen, nich? Kjikj mol no een kjlienet Baby, woo daut no siene Elren kjikjt. Daut es nuscht tweschen, daut es bloos, Gott haft et soo jeprogrammt, daut well, daut jleeft aun siene Elren, daut jleeft aun äare Elren. Woa wie soo staut Jesus oppnämen, am jleewen, sien Wuat en de Bibel, dee läsen, dee studieren, un oba daut jeit deepa aus de Bibel, daut jeit deepa aus daut Kjoakjenläwen, daut es een werkjlicha Gott, waut doa somewhere es, un waut wie kjennen jleewen, am auntonämen, wan wie aun am, am no Help froagen, et es maunchmol to wundren, waut hee kaun en ons Hoat doonen, wan wie kjintlich no am komen un wellen jeholpen to sennen von am. Daut Dinkj es, soo foaken daut well ons Fleesch, ons Grootschet, waut emma daut es, ooda de faulsche Deemoot, waut emma daut kaun sennen, well em Stich stonen, daut wie nich oprechtich un werkjlich no Gott komen. Un oba, woa wie komen bie daut Licht setten, waut Jesus en dise Welt wia. Un soo dan woa wie Gott siene Kjinja, daut es waut et sajcht. Aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Un soo, denkj die doa mol no, waut daut meent, Gott sien Kjint to sennen. De groota Gott, von waut wie jerät haben, ekj saul dän sien Kjint sennen, doch woll. Daut es, waut wie em Gloowen kjennen sennen, wan wie am oppnämen. Gott siene Kjinja, nich derch eene physical, kjarpaliche Jeburt, oba derch en ons Jeist no Gott komen. Hee ons freschet, ooda nieet Läwen jeft. Hee jeft ons eene Hopninj, hee jeft ons een aundra Wajch von denkjen, daut Wuat, daut deit opp fa ons, wan wie daut läsen. Varsch 14 sajcht: "Un daut Wuat wort Mensch", hia rät daut von Jesus wada, "daut Wuat wort Mensch un wond mank ons. Un wie sagen, woo harlich hee wia, eene Harlichkjeit, soo aus de Voda sienen eensjen Sän jeft, voll von Jnod un Woarheit." Jesus läwd mank ons. Hee läwd en een Hus, waut doa, Hiesa, waut doa om ons een bät remodeling fälen deed. Siene Famielje wia nich perfekt. Siene Breeda kunnen am bie ons meist nich lieden. Un hee wort uk noch mol sea krank jewast. Hee wort sikj noch mol han wee jedonen. See wieren oame Lied, see hauden äa Business, äare Oabeit to doonen. Äare Nobaschoft mank äa, en äa Darp, dee wieren foaken, daut see rauf kjikjten, even daut gaunze Darp wia soone Städ, wort noch mol jesajcht, waut von Goodet kaun von Nazaret komen. Soont kjan wie uk. Un daut sull mank de dietsche Lied, waut sikj soojenaunde Christen nanen, niemols soo sennen, daut, oh, daut sent dee un dee von jan Darp ooda von jane Kolonie ooda von soo, waut emma daut es. Daut es nich een christlicha Wajch von denkjen. Oba hia wia daut soo. Un daut es mank waut Jesus wond, sien Darp, wie sent, oh, waut Goodet kaun von Nazaret komen. Daut es waut jesajcht wort. Un am wort soo aunjekjikjt, daut hee wia von een immoralischet Toopkomen jebuaren. Wiels see wisten nich, wäa sien Voda wia. Un hee wia to Oattiet jebuaren, soo dan wort hee en de Staut aunjekjikjt bie an. Un de government, soo aus wie aul säden, daut wia sea, sea hoat. Un soo aul dee Dinja, daut es wua en Jesus oppwaussen deed, daut es wua hee läwen deed. Soo, Jesus schmakjt de Dinja, waut doa schlajcht jeit, hee schmakjt de Dinja, waut doa schwoa sent. Oba mank daut sajen siene Jinja, waut dit hia oppjeschräwen haft, daut aus wie met Jesus toop wieren, dan feelt sikj daut soo harlich. Daut feelt sikj soo aus nu wia wie met Gott toop. Daut sajcht, hee wia voll Woarheit un hee wia voll Jnod. Daut es waut et hia sajcht, aus een Voda sienen eensjen Sän, dee wia voll von Jnod un voll von Woarheit. Soo, dicht bie Jesus saten, daut wia soo aus wan du enne Diestanis kjeemst dicht aum Fia saten. Soo aundasch feelt sikj daut. Dicht aun Jesus komen saten, dan best du gaunz jekjant, gaunz erkjant von bennen bat buten, hee kjant ons gaunz. Un Gott siene Jnod, väl mea Jnod es waut wie brucken kjennen, daut es waut wie bie daut Licht finjen. Bie daut Licht finj wie Gott siene Krauft. Waut wie, sest wie, wan wie enne Diestanis gonen, dan weet wie nich, waut meent daut, ekj wudd noch mol jleichen Gott siene Krauft to erfoaren. Well, komm no Jesus, doa woascht du aunfangen, Gott siene Krauft to erfoaren. Hee wia soo aus een Licht en eene diestre Stow. Poa Kapitels wieda en Johanes 3 sajcht et soo dit, ekj well daut toom Schluss läsen. De scheene Varsch, waut wie en Johanes 3, Varsch 16 finjen, ons sent dee aulemol bekaunt, doa sajcht et soo dit: Gott siene Leew fa dise Welt es soo groot, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Okay, bat doa. Daut es Tiet opptohieren. Soo, wan wie ons woagen, jieda Dach doawäajen met Jesus toop to gonen, hee es jekomen, om ons to halpen. Mucht Gott junt säajnen.